Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Yang gaw ga baw hku na gaw shi hkan mai ai lam hta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang gaw anhte nkau mi na ga na e, ga shadawn langai mi tsun ya. Dai gaw hpa ta ngu shaloi, kalang mi na aten hta, ndai sumla, yup htu e gyin ai sara wa langai mi nga ai, shi gaw grai, ndai grai ningtawn ai, shi galaw lam hta, ndai sumla gyin ai lam hta shi grai ningtawn ai. Dai gaw, lani mi gaw shi magri sumla lahkawng hpe shi shachyaw ai. Yang gaw, lahkawng hpe shachyaw ai shaloi, langai mi gaw grai tsawm hkra, grai pri tsawm hkra, i manen tsawm hkra, yu a manu rai hkra shi galaw da ai maren, i hkrang mung maren sha, sumla maren hpe sha galaw rai timung, langai mi hpe, langai mi gaw bai yu n tsawm ai, i lapying lapawng, agrut agrat hte n rai na, i ahtat awat hte n rai taw na, ngai zawn zawn ai. Dai gaw, ndai lahkawng hpe shadun da re shaloi gaw, masha law law gaw ndai gaw sa na, dai sumla lahkawng hpe wa yu na mau ai. Lahkawng yan gaw maren sha re, shi a hkrang mung maren sha, yawng maren sha rai timung, n bung ai gaw hpa ta ngu shaloi, shatsawm nta lam n bung ai gaw rai nga. Langai mi gaw grai pri manen tsawm ai, kaja wa, shingni rawng ai, tsawm ai. Dai gaw ndai hpe masha law law gaw sumla sa kayat la ai, sa dem la ai, dai gaw sak na, rai timung, ndai n tsawm ai maga na gaw dai mung n kam sa dem ai gaw rai nga. Yang she dai gaw, dai makau gaw e, dai sumla hpe gyin tawn ai sara wa mung dung taw, dai gaw masha law law gaw shi hpe san ai, ndai sumla hpe nang gyin tawn ai i? Re, ngai gyin tawn ai. Ting hpa majaw ndai lahkawng n bung ai ta? Ndai langai mi gaw grai tsawm na, ndai langai mi gaw hpa majaw n tsawm ai rai, ngu na san ai. Yang dai sumla gyin ai sara wa gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, ndai maga na tsawm ai wa gaw da, kalang ta i, a kahtet kamawt re daw aten, umyu gaw naw jum lang manu ai aten hta galaw tawn ai, tsawm tawn ai re. Ndai maga na gaw, loi mi na wa aten i, ga shadawn na, ayi chyu tawn ai nga jang, shi shadu tawn ai nga jang, dai ayi chyu tawn ai loi mi gawp wa aten gaw, galaw tawn ai re. Dai majaw, tinang ra ai hku na n byin mat ai, dai majaw n tsawm mat ai re ngu hpe, shi gaw ndai hpe masha ni hpe mu shangun mayu na galaw tawn ai da. Dai gaw, dai ni hpa hpe n-gun jaw mayu ta ngu shaloi, myen sha tsun ai ga baw hta, shi hkan mai ai lam hta ngu shaloi, anhte a kasha ni hpe anhte hpa re ra ta ngu shaloi, shi hkan mai ai lam hta i, shi naw hkan mai ai aten gaw, ngu mi gaw, anhte kanu kawa ni jum lang naw manu ai aten gaw, atsawm sha anhte mungga hta sharin achyin ra ai ngu hpe chye na lu ai. Ngai na asak hkrun lam hta ngai sharin hkam la lu ai i. Jang gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hta e, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Jang gaw, anhte ngu mi gaw asak kaba wa aten du hkra rai timung da, lam n yit na re da. Galoi aten sharin ai hpe i yang, shi naw hkan mai ai lam hta, naw kaji nga aten, kanu kawa ni naw jum lang manu ai aten, i, kanu kawa ni a ga hpe naw madat hkam la ai myit naw rawng ai aten gaw anhte sharin ra ai. Anhte kalang marang gaw kaji aten anhte gaw majoi mi awlaw shalai kau na i, tsawra ai majaw le n tsawra na gaw n rai nga. Awlaw hkrai awlaw shalai kau kaba wa yang, kanu kawa tsun ai hpe n kam madat wa aten mana maka sharin la yak wa ai ngu hpe e, anhte law law mu mada ai. Ma ni a lam hpe hka ja shaloi gaw, hpa re ta ngu shaloi, ma ni gaw da kanu a hkritung gaw naw rawng taw nga aten gaw na pyi da, mungkan ga na lam hpe pung masum yang tung pung pung yang, napung gaw shanhte chye ngut chyalu re ai da. Pung masum yang pung lahkawng gaw shanhte chye ngut chyalu re da. Shanhte n chye shi ai mungkan ga na lam gaw kachyi sha rai sai. Gara aten kaw na shanhte chye da i ngu shaloi, kanu a hkritung gaw naw rawng taw nga aten kaw na mi, mungkan ga a lam ni hpe da, pung masum re yang, lahkawng gaw shanhte chye ngut sai. Dai gaw ning re lapran gaw, dai ni anhte kanu kawa ni sharin ra ga rai nga. Dai majaw ya ndai hpang daw de gaw, masha law law gaw, gara hku bai sharin wa ta ngu shaloi, kanu a hkritung kaw na mi gaw, ma ni gaw mungkan ga na lam hpe law malawng chye da magang sai re majaw, anhte Karai a mungga hpe mung kanu a hkritung kaw naw rawng nga ai kaw na anhte sharin ra ai, ngu ai ladat bai anhte lu wa hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta anhte kashu kasha ni hpe e, shanhte naw hkan mai ai aten, shanhte naw hkam la lu nga ai aten, anhte kanu kawa ta kaw naw nga taw aten, anhte law law mungga hte sharin achyin ra ai, lam madun ra ai. Dai mungga hte anhte a kashu kasha ni hpe shatsawm jahtap ya ra ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji nga ahkying aten kaw na, Karai a mungga hte anhte sharin achyin ra ai, ngu hpe e, mungga hta sharin la lu hpe, hkam la lu hpe, garan kachyan yu re. Anhte a kasha ni hpe kaning rai lam hpe anhte sharin ya na, kanu kawa yawng chyawm me gaw anhte a kasha ni hpe kaja sharin mayu na re. Dai majaw, mai kaja lam ni hpe anhte gaw law law sharin ya na re, sharin ya na. Rai timung, grau ahkyak ai hpe anhte galoi malat ga. Karai Kasang a mungga ram ahkyak ai n nga, dai ni anhte a kashu kasha hta ra le i, ndai ram ra ahkyak ai n nga. Dai majaw, ndai ra ahkyak kaba rai nga, ndai hpe anhte madung sharin ya ga, ndai hte anhte madung tsawm ga. Anhte kasha ni hpe kalang ra, anhte gaw mu lu ai lam hku na grai tsawm ya rai nga. Tsawm hkra mung anhte kanu kawa ni shakut ya nga ai kanu, anhte a kashu kasha ni hte masha man hta myi man n kaji u ga, masha ni a man hta e arawng lu u ga, myi man pa u ga, lam amyu myu hku na shakut ya ai. Naw kaji ai kaw na, chying ai aten kaw na, i galaw ya, shakut ya, naw kaba wa aten du hkra, ra n rawng hkra ngu na daram, kanu kawa ni hku na tang di tang dep ai daram, kashu kasha ni hpe ap nawng ya, daw jau ya, shakut ya. Rai timung, dai ni anhte dai hku na lam madun ai, shakut ya lam hta mungga hpe galoi n ngam da ga, ngam da na re ngu gaw n re, rai timung, anhte ngang lu hta hpa ra, galoi n ngam da ga. Kalang marang anhte gaw ngam da hkra n rai timung, shingdu de tawn kau wa chye. I dai hku n byin u ga, madung gaw dai ni anhte Karai a mungga hte shanhte naw hkan mai ai aten hta anhte sharin ya ga. Dai rai yang, shing rai yang da, shanhte asak kaba wa yang pyi naw gaw, lam n dam na re, lam n yit na re. Dai ni anhte nkau mu ga na re, asak gade kaba wa timung, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe n chye mu ai ni mung law law nga, Karai Kasang ra sharawng ai lam hte n chye kayin wa ni mung law law nga, n chye lahkam wa ni mung law law nga. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, shanhte na asak hkrun lam i naw kaji nga na, shanhte na foundation, shanhte hpe shangang shakang dat ya ai gaw ra ai majaw re ngu hpe e chye na lu ai. Dai majaw, ya dai ni ndai ahkying aten anhte shanhte hpe foundation shangang ya aten rai nga. Dai majaw anhte kaning re ai foundation jaw na, kaning re ai foundation hpe anhte jaw na, ndai ahkyak ai. Dai majaw, Madu na ga shagawp laika daw kaba 22 kaw sha, kaji 15 hta hpaw bai tsun ai ta ngu shaloi, angawk ai myit gaw ma kaji a myit hta manoi nga ai, rai timung, sharin ai shingna gaw dai hpe tsan tsan shapraw kau nga ai, mi sha tsun sai i. Ma ni gaw kanu a hkritung kaw na myi, mungkan ga a lam hpe pung lahkawng yang, pung masum yang lahkawng shanhte chye da ngut sai. Yang a mungga gaw hpa bai tsun ai ta ngu she, angawk ai myit gaw da, angawk ai myit gaw, ma ni na, ma kaji a myit hta manoi nga ai. Angawk ai myit ngu gaw n hkru n kaja ai hpe tsun ai re. Dai n hkru n kaja ai myit gaw ma kaji ni a myit hta e da manoi nga ai, rawng nga ai ngu hpe tsun mayu i. Dai majaw, ndai n kaja ai myit gaw, shinggan de du na hta chye wa n re, mi kaw nna nan dai gaw hpa rai manoi taw nga, rawng taw nga sai. Dai majaw, ndai hpe anhte kanu kawa ni gaw hpa di na ta ngu shaloi gaw, rai timung, sharin ai shingna gaw da, dai hpe tsan tsan shapraw kau nga ai i. Tsan tsan de shapraw kau ya ai, sharin ai shingna ngu shaloi, nang hpa de sharin na, Karai Kasang a mungga hpe nang bang sharin ya taw nga re yang, ndai mungga hpring wa shaloi, dai angawk ai ngu ai, n hkru ai myit ni yawng mahkra gaw gara de rai, tsan tsan de, tsan tsan de, i, tsan tsan de rai sai. N rawng ai n re, n nga n re, nga ai rawng ai. Rai timung, dai hpe anhte gara hku tsan tsan de shapraw kau ya na ngu ai ladat gaw anhte kaw ra ai. Dai hpe shapraw kau lu na gaw, sharin ai shingna ngu ai Karai Kasang a mungga hte anhte n rai yang gaw, gara hku ma anhte n lu shapraw kau ya. Madu na mungga shagawp laika daw 23 kaji 13 hta ma kaji hpe n sharin ai hkum nga it, ri tawng hte kayat timung shi si na n re ai, n sharin ai hkum nga. N sharin ai hkum nga ngu gaw hpa hpe tsun, anhte gaw sharin gaw sharin ai, rai timung, mungga hte n sharin ai hkum nga, i, mungga hte n sharin ai hkum nga. Anhte kashu kasha ni hpe le, kyu nwoi hpyi na ma hkum nga. Asan gaw dai rai ga, sharin ai ngu dai rai sa, i. Kyu nwoi hpyi na ma hkum woi nga, Karai Kasang a mai kaja lam hpe n tsun dan na ma hkum nga, i. Karai Kasang a chyeju hpe n tsun dan na ma hkum nga. Shakawn ai lam anhte woi shakawn ga, kyu hpyi ai mung anhte woi hpyi ga, i. Chyum laika mung woi hti ga. Anhte shanhte hpe sharin ai rai nga, ndai lam ni. Sharin ya ga, n sharin ai hkum nga i, n sharin ai hkum nga i. Anhte n sharin yang, anhte sha myit malai lu na i. Anhte n sharin yang, anhte sha hpang jahtum, masha ni ba nga de lahput hte myi prwi gasut ra na, dai de n rai u ga, dai ni shanhte naw hkan mai ai aten, hkan mai ai lam hta, dai ni anhte kashu kasha ni hpe, dai Karai Kasang a mungga hte sharin ya ga. Dai gaw kaning re lam ni hpe anhte grau na sharin ya ra ta, ngu shaloi gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 4 kaw na 7 du hkra yu shaloi anhte mu lu ai lam langai mi nga ai. Ndai gaw, Israela amyu masha ni hpe n dat da ai, sharin achyin ai lam re i. Rai timung, ndai hpe dai ni Karai Kasang a chyeju hta anhte mung bai hkam la lu ai. Dai gaw ndai hpe hti mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 4, Israela amyu e, gat la u. Nanhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, nang a n-gun atsam mahkra hte tsawra nga u. Matut na, dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga, ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u, ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Dai gaw, ndai gaw, Israela amyu masha ni hpe hkang da ai, n dat da ai, sharin achyin na lam langai mi re. Dai gaw, gara hpe, hpa hpe sharin ya na ta ngu shaloi, nanhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw, anhte nawku ai Karai Kasang gaw, Karai majing re, shi chyu sha Karai Kasang majing re ngu hpe, anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji aten kaw na anhte gaw rai sharin ya ra. Dai rai yang she, shanhte kaba wa jang lam n dam na rai nga. Ya dai ni lam dam taw ni law law nga i, lam dam taw ni law, dai hku lam n dam na matu, anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji nga ahkying ten kaw na, Karai Kasang majing gaw kaning re wa re, gara wa re, anhte nawku ai Karai Kasang gaw Karai majing re, hpan da ai wa re, hpan da madu re ngu hpe, shi chyu sha Karai Kasang re ngu hpe, sharin ya ra ai. Matut na mung, Karai Kasang langai sha re ngu hpe sharin ya ngut ai hpang, hpa hpe sharin ya da da ngu shaloi, na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte tsawra nga u, tsawra na lam mung sharin ya ra. Karai Kasang hpe tsawra ra ai lam hpe mung anhte kashu kasha ni hpe sharin ya ra. Dai ni nkau mi, Hkristan re ai Karai Kasang hpe nawku ai gaw nga timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai lam n nga ai masha ni mung law law re, ramma shayi sharang sha ni mung law law re. Dai gaw, ndai hku n byin na matu, anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji nga ai ten kaw na, shanhte naw hkan mai ai lam hta, Karai Kasang langai sha re lam, anhte nawku ai Karai Kasang gaw htani htana asak hkrung ai, Yehowa Karai Kasang majing shi chyu sha Karai Kasang re lam hpe sharin ya hta n-ga, anhte a kashu kasha ni hpe e, dai Karai Kasang hpe tsawra na lam hpe mung sharin ya ra. Gara hku tsawra na ngu shaloi, na a myit masin mahkra hte, myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe gara hku di na tsawra na, kraw lawang mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte. Dai gaw, asan tsun ga yang, anhte hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hte rau Karai Kasang hpe tsawra chye na matu, anhte sharin ra. Karai Kasang hpe n tsawra chye jang, anhte hkumhkrang hpe mung kam mara di wa na ra. Anhte n-gun atsam ni hpe kam ai shara kaw jai wa na ra. Dai ni anhte makau karin kaw ramma ni law law nga. Rai timung, shanhte lu ai n-gun atsam, machye machyang, yan hpaji atsam ni hte gara kaw jai lang taw ai. Dai ni anhte ndai makau grup yin hta, anhte Jinghpaw mung hta sha pyi naw gaw, Hkristan ni law ai rai nga. Hkristan ni law, rai timung, ndai Hkristan law ai shara kaw e, kamsham ai kashu kasha ni law ai nga shara kaw, hpa majaw, bum shagu chyawm tari hkrai dung wa, ndai myit yu ra ai sa. Anhte a kashu kasha ni hpe kaji ai ahkying ten kaw na, shanhte gara kaw hkawm ra ai, kaning re ai hpe tsawra ra ai, kadai hpe kam ra ai ngu hpe, aja wa n sharin dat ai majaw, dai shara hkan e du hkra na, a baw rai hkan pyaw taw ni law law nga ai. Anhte mu ga na re i, hkan pyaw taw ni law law nga. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hte rau, Karai Kasang hpe gara hku tsawra ra ai ngu hpe n sharin ya wa majaw, anhte a Karai Kasang gaw kaning re ai Karai Kasang re ngu hpe n sharin ya wa majaw, dai ni lam dang taw nga ai, anhte a makau hta masha law law, anhte mu na re ai. Nkau dinghku hta dai hku mabyin ni mung hkrum sha taw na re. Yang gaw, anhte hpa baw ra ai, sharin ra, n sharin ai sha hkum nga. Karai Kasang a mungga gaw n sharin ai sha shum nga, sharin nan sharin ra, hpa baw hpe sharin na, Karai Kasang ngu hpe, kaning re wa re ngu hpe sharin ra. Dai Karai Kasang hpe anhte gara hku tsawra ra ai ngu hpe sharin ra. Na a hkumhkrang myit masin wenyi, na a myit masin mahkra hte, kraw lawang mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte tsawra ra ai ngu hpe e anhte baw rai sharin ra ai. Yang gaw, gara aten gaw anhte, gara aten gaw anhte sharin na, kaning re ai aten gaw anhte sharin na, sharin ai aten gaw kaning re ai aten ta ngu shaloi, dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe, na a kraw lawang e gun nga u, ga ndai, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Dai gaw galoi aten sharin na ta ngu shaloi, aten shagu re. Aten shagu, aten shagu anhte sharin na, nta e dung nga let, nta kaw rau nga aten mung anhte sharin na, dung nga aten mung anhte sharin na, lam hta anhte hkawm ai aten mung, hkawm sa aten mung, anhte kashu kasha ni hpe sharin na. Matut na mung, taw nga rawt wa let mung ngu shaloi gaw, yup wa rawt wa aten rai tsun ai, yup wa aten hta mung, ndai lam hpe anhte sharin ya ra ai, rawt wa aten hta mung, ndai lam hpe sharin ya ra. Dai gaw, Dawi na asak hkrun lam hpe anhte yu shaloi, Dawi gaw lam shagu hpe shi gara hku mu ai i ngu shaloi, Karai Kasang a ningmu hku na shi mu. Bum hpe mu yang mung, kadai hpe mu rai shi, Karai Kasang hpe mu ai. Shi rem taw nga ai sagu ni hpe yu let mung, oh, Karai Kasang hpe mu ai. Hka shi hka nu ni hpe mu yang mung, shi kadai hpe mu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shi mu ai. Dai gaw, ni anhte kashu kasha ni mung ndai zawn sha, gara de mi du du, hpa hpe mi mu mu, gara kaw mi du mat timung, gara gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hpe asan sha chye mu na matu mung, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin ra nga ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe n sharin ai n nga ga, n shingdang da ga, n shingdang da ga. Anhte Marku laika daw kaba 10 kaji 14 hta gaw ning nga tsun ai. Yesu dai hpe mu yang, myit yu pawt nga ai rai nna, ma ni hpe, "Ngai hpang de sa shangun maru, shanhte hpe hkum gang shingdang myit, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw dai zawn re ai ni a mungdan rai nga ai." Ndai aten hta Yesu Hkristu mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, mare kahtawng ngai pru ngai shang ai na shi, Karai a mungga hpe, mungdan lam hpe shi sakse hkam hkaw tsun taw nga ahkying aten hta, shara mi kaw du ai shaloi, ma ni hpe shaman ya na matu Yesu hpang de woi sa wa ai hpe, sape ni gaw ndai hpe shingdang ai. Ya na ga hku yang e, hkum rai, hkum rai, hkum rai, hkum sa wa mu, nanhte ni grai shut ai she n nga na gaw, i. Ndai hpe Yesu mu ai shaloi gaw masin yu pawt ai da, ma ni hpe shingdang ai majaw, i. Ma ni hpe Yesu hpang de woi sa wa ai hpe shingdang ai majaw, Yesu gaw baw rai, yu pawt ai, myit yu pawt. Dai gaw kalang marang anhte mung ning rai shingdang ai kaw mung lawm wa chye. N sharin ai kaw nga baw rai shingdang ai ga rai nga. Anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga kaw tsun ai gaw n sharin ai hkrum nga. Dai Karai Kasang a mungga hpe n sharin ai rai yang gaw, anhte gaw hpa baw rai bung taw da ngu she, shingdang ai hte bung taw. Shingdang ai hte bung taw. Dai majaw, dai hku anhte Karai Kasang a mungga de sharin achyin ai lam n nga ai, nga yang gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe myit yu pawt na re, i, myit yu pawt na re. Dai majaw, ma ni hpe ngai hpang de sa shangun maru. Yesu shaga nga. Yang dai ni anhte kashu kasha ni hpe gara de woi sa na, Yesu hpang de, Karai Kasang hpang de, mungga de woi sa na matu re. Mungga de anhte woi sa shaloi, mungga de anhte lakawn ai shaloi, mungga de anhte sharin ai shaloi, ndai ma ni na asak hkrun lam gaw Yesu ngu ai mungga rawng mat ai shaloi, shanhte na asak hkrun lam hpe anhte kanu kawa ni myen ga hku gaw sit sha let sha dat dat mai sai. I, dat dat mai sai. Kalang marang anhte kashu kasha ni hpe hkawm she hkawm shangun dat ai, sa she sa shangun dat ai, rai timung, ai nga galoi mung nta kaw na baw rai, majen majen ya nta wa kaning bai rai taw na kun, hpa baw bai rai taw na kun ngu na, majen majen, majen majen hkrai nga na hkam sha taw ai kanu kawa ni mung law law nga na re. Hpa majaw anhte, shanhte hpe hpa majaw n mai kam taw, kam mai ai mungga n rawng taw nga wa i, mungkan hta anhte kam mai ai, anhte hta e kaja wa anhte hpe e shangang shakang ya lu, anhte hpe lam shating ya lu gaw Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu rai nga. Chyang gaw dai mungga ngu Yesu wa n rawng taw jang, n nga taw jang, gara de du mat timung, anhte kanu kawa ni a baw rai, myit hta galoi mung ba ai, myit ba ai. Rai timung, anhte kashu kasha ni mungga hta tsap nna, makam hta ngang nna, dai Yesu ngu ai mungga hta hkawm sa chye mat ai kashu kasha ni hpe la, gara maigan de mung dat dat u, kanu kawa ni chyi pyi n tsang ai. Hpa majaw kam ai, shi hpe kam ai n sa, shi a kata kaw rawng ai mungga hpe kam ai rai nga. Dai majaw ni anhte langai hprai mung, masha ni ba nga di, ma lu da na ba n tai u ga le i, myit n ba u ga le. Anhte kashu kasha ni a shawng lam, anhte myit sin myit sa de shanhte a shawng lam hpe galu kaba wa shangun yu yang, shanhte naw hkan mai ai de, shanhte hkan mai ai lam hta, Karai Kasang a mungga hpe sharin ga, madung sharin na gaw hpa da ngu sharin mi sha, tara jahprang laika gaw tsun ai hte maren, na a Karai Kasang Yehowa gaw i, dai Yehowa majing re ngu hpe, shi hkrai sha Yehowa re ngu hpe anhte sharin ga. Dai mung dai Karai Kasang hpe, dai asak hkrung ai Karai Kasang hpe, dai Madu hpe, anhte gara hku kamsham na ngu hpe mung anhte sharin ga, gara hku tsawra ra na ngu hpe mung anhte sharin ga, madung gaw ndai rai nga. Karai Kasang hpe anhte chye sai, rai timung, gara hku kam na re n chye jang, n mai. Karai Kasang hpe chye sai, gara hku kam na ngu hpe mung anhte sharin yang, kam sai. Dai anhte kam ai Karai Kasang hpe anhte a asak hkrun lam hta gara hku tsawra ra ai ngu hpe mung anhte a gaw rai sharin ya ga. Dai aten hta anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe kam ai, mungga hta hkawm ai, Karai Kasang hpe tsawra nna dai mungga ngu ai Yesu hta tsap nna asak hkrung chye mat sai nga yang, kaning re asak aprat hkrun lam de mi du wa, kaning re madang de mi du wa yang du wa u ga, kaning re shara jut de mi hkawm yang hkawm wa u ga, anhte hta myit si myit sa ai ngu dai mungga kaw na chyeju anhte hkam la lu na, anhte kashu kasha ni gara de mi du mat timung, n tsang ra sai, shanhte du ai shara hta baw rai, sakse dan dawng na ra ai. Jang gaw, hpang shalom hku na, Chyum laika kaw rawng ai mabyin ga shadawn langai hpe tsun let hpungdim da mayu ai. Jang gaw, ngai galoi mung tsun ai i, Daniela a na asak hkrun lam, Shadrak, Meshak, Abednego, anhte yawng chye ai. Dai gaw ndai aten hta le, rim hkrum mat wa gaw shanhte mali sha gaw n rai na re, nga man ni gara de du mat ai. Nga man ni gara de du mat ai. Rai timung, dai aten hta makam hte seng na shanhte asak hte pyi galai ra madang rai nga, ndai madang de du wa shaloi, marai kade sha nga ma i gaw, shanhte mali sha nga ma. Shanhte mali sha nga ma rai nga, Daniela hpe mung, hkawhkam wa hta lai na kaga hpe n mai law hku ai. Mu jang hkangki lawng de rim bang kau nga, bang kau hkrum ai rai nga. Bang kau hkrum timung, shi a makam galoi n hten ai. Makam galoi n hten ai. Teng gaw, shi a manaw manang ni marai masum, hkawhkam wa galaw tawn ai sumla hpe nawku ra na, dai hpe baw gup dagup nawku ra na, shanhte tsun ai ga grai hkrat ai. Ndai sumla hpe, ndai myen hku gaw yuk htu ndai hpe, anhte n lu nawku ai. Karai Kasang anhte hpe n hkye la yang, n hkye la u ga taw, ndai gaw, ndai hpe anhte n nawku ai, dai hku re shanhte tsun ai ga. Dai gaw dai ni, anhte a kashu kasha ni mung, makam hta gade ram anhte shangang ya na, mi sha tsun ai dai de shanhte, mi sha di marai mali, shanhte marai mali sha gaw n rai na rai nga, grai wa ting rai nga, ning nga ma ni gara de du mat wa ai, ngu shaloi, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai, ngu ai dai gaw dan dawng ai rai. Rai timung, manghkang n nga, shanhte marai mali makam hta kri dung ai makam hta nga nna, Karai Kasang hpe tsawra ai a marang hta, dai mungdan ting mung, Karai Kasang ngu ai kaning re re ngu hpe gaw rai, mu mat wa, chye mat wa. Dai majaw dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da sai ga na sali wunli, shakawn kungdawn na tsun ai i, sali wunli, kashu kasha, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu re, anhte a kasha ni hpe mu ai ni, yawng hkra de gaw Karai Kasang a mai kaja ngu ai chyeju hpe hkam la lu na matu re ai. Dai majaw anhte a kashu kasha ni hpe, naw shanhte naw hkan mai ai aten, masha tsun sai hpa, naw chyum lang manu ai aten, naw sharin mai ai aten gaw anhte ja ja sharin ga, n sharin ai anhte n nga ga, ngu na mungga hte n ram mi n-gun jaw ai. Hkam la sai yawng hkra de a ntsa hta, dai Madu kaw na chyeju gaw matut tut nang e grin nga u.